Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, sunggoh lé geutanyoe sayangkan, óh watée takalon muda ngon mudi, penerus masa depan bangsa dan agama, ka lupa keupada Allah Taala. Mereka meumandum ureuëng nyan tuwoe geutuntot iéleumé Allah, hingga ureuëng nyan ka bergelombang, ka lalée dalam maksiat. Óh watée takalon bak seupôt, seuakan-akan ureuëng nyan mandua ka lheueh dalam akad pernikahan, ka lheueh geulakukan ijab dan kabul, dan ada syarat-syarat tertentu. Padahai watée tacék, jangankan nikah, tunangan gohlom. Naudzubillah. Tapi ureuëng syik nyang na di rumoh, sunggoh that sayang geutanyoe kalon. Gobnyan bagaikan geucok tiket neuraka deungon tiket nyang gratis. Neumita di dunia nyoe kon laén hana tiket neuraka, aneuëk amanah Allah, teutapi ureuëng syik tuwoe keupada amanah Allah. Hana geutanyong hai nyak pane tawoe, hai nyak ngon soe tawoe, hai nyak dari pane, hai nyak ho neujak. Tapi singoh ureuëng syik nyan walaupun neuibadat keupada Allah, walaupun neuék haji ureuëng syik nyan, walaupun neuseumayang yakin that neubeudôh teungoh malam seumayang tahajud beumunajat keupada Allah, teutapi ureuëng syik nyan singoh akan dituntut lé aneuëk, akan dihôi lé aneuëk, akan diseret lé aneuëk dalam neuraka. Karena aneuëk merajalela deungon maksiat. Óh watée takalon jinoe sunggoh disayangkan. Seupôt kajak jalan-jalan, duek berduaan, pegang-pegangan, hingga bisik-bisikan, hingga peluk-pelukan, hingga maaf cium-ciuman, hingga naudzubillahi min dzalik. Astaghfirullahaladzim. Hingga mereka melahirkan yang namanya anak di luar nikah. Meunyoe bahasa Aceh tapeugah, aneuëk hana ayah. Sayang sangat disayangkan. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala, generasi Aceh ukeue bék na lé nyang lagée nyan. Tahindarkan deungon cara lé geutanyoe selalu dalam jalan Allah, selalu tamita iéleumé Allah, selalu dalam sunnah Rasulullah. Sekian yang dapat saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi.